Hallelujah. Abon uvin Christmas chibai kahin bol in ahi. Anom mama jingin, keiho hi houbung neocha kahiuvin, nangho 10% jong kaphah jou lou diu ahin. Mi tamtah ikikhop khom hi nasatah in nom kasa in, chomkhat jou tengle chunglanga vankhopi a Pathen mithengte houbung ho jouse, muntin gamtin a hung kikhom khom a, chi le nam jouse, pao chom chom ho hung kikhom khom ding nikho ho hi kaga gel a ahile nom kasa mama jingin, kachangin, katouna muna vankhopi a thil um ding dan ho kaga ngaito in, ahinla vankhopi a hi Pathen thuseina um talou ding ahin, ipi department a hin Pathen in eikoi dem ti hi kalung adongin. Department chom chom um ding ahin, Pathen government athah kisem ding ahin, hiche government a minister chang ding koi koi hidem, ahiloule a cabinet a tou ding ho koi ahidem ti hi kaga boipi kit in ahi. Akineo ding dan chu kaga gel a ahile, thuseina department, preaching ministry chu um talou ding ahi jeh chun, kabol thei hi alhom mama jingin, din la kasang pon, kalim la ahoi pon, chihna thepna la kanei pon, Pathen in hoilai mun tah chun kei hi eikoi dem ti hi kaga gel in ahi ahile, tu tabang leiset tabang kivaipohna tabang a kivaipo thotho ding ahiuvin. Ajeh chu hiche leiset chonsetna leiset pa chu kitol mang ding ahitan, hoilanga mang ding ham ti jong lungdon um tah ahi. Leiset pumpi kitol mang jeng ding chu hoilai a kitol mang ding ahi. Hoilai a chu mang jeng ding ahi. Tun i mobile phone ho jong hi message i deilou ho hi delete akibol in, hoilai a chu mang ham ti lungdon um tah ahi. I deilou jouse, video hihen lang, message hihen lang, ipi jongle kisumang ahi chu, hiche kisumang ho hi hoilai a chu mang ham. Mihem in akam a thu pot jouse nikhat nile, hiche thu aseidoh jouse hi anungjah kit ding ahi ati chu. Ahile hiche ocheng ging ho hi hoilai a um ahi dem. Vangam lhun tengle mi thupi atam ding dan chu, Pu Abraham ho jong ana um intin, Pu Noah ho jong ana um intin, tua Pu iti vanga vangam a hi atehse khangdong um talou ding, Pu jong kiti talou ding dan. Ling khat a kium soh kei ding. I Pu Daniel ho humpi masanga kichalou hel a humpi kul sunga akhipa ho loi ana um intin. Potiphar jinu in asuhlhuh joulou, alhep joulou i Pu Joseph ho jong ana um intin. Kaga gel in ahile, Lazar ho jong ana um intin, mihaopa ma in maiya, Lazarus in, neh le chah, ducha a, apum changa maha a dima, hiche uilut veiya, mihaopa neh ding. Nehmo ho in maiya kipai uicha ho toh kichu ho, kichupa chu ana um ding ahin. Ajeh chu Pakai Jesun vangam a um e ti chu Abraham masanga tou e ti jeh a chu um tei ding ahin. Lazarus kiti mi amo a umlou kha chu amin kipe theilou ahi. Hia chu Lazarus kitipa chu um ahi ti chu het ahi. Hichun Lazarus kamu phat le in maiya na um a chu ichan geiya sa naducha dem ti kidong le kati chu. Ipi sa sa naneh am ti ho tabang. Doh ding tamtah kalungthim a um chu. Joseph koma, Pu Joseph koma, hahsa nasah thou a, hiche numeinu chu nalhep a chu. Nalhuh dih dia, kiti le kati chu. Na. Ahilouleh thil tamtah doh ding um. Tua John Wesley kiti Methodist phutdoh pa ho bang, Pu Billy Graham ho bang, ahilouleh Spurgeon kiti mi minthang, D.L. Moody kiti a, lhagao mi mama kisei pa ho loi. Mi tamtah vangam a ana um ding. Hiche ho lah a ga um ding chu akineo nadih e kati chu. Pathen in angaisang, aloltan ho loi, solchah Paul ho loi, Stephen sunga kiseplih pa ho loi, hiche ho koma ga din kha ding chu tijat a um ding dan chu na. Imacha hinkhoa kitongdoh lou, Christa ngailutna jeh a, tahsanna vanga huhhing kichang maimai, idam sunga Pathen natoh ding jong kidon lou, isum ipai ho jong Pathen natoh dia kimang lou, hahsa genthei, meidil lut ding ho jong kikappi lou, imitlhi ho jong insunga hahsatna le gentheina jeh a bou a mitlhi kilung, lhagao mangthai a dinga imitlhi jong lung kha lou. Hitabanga ihinkho Pathen eipeh chu, einei jajan min jong anei. Ahivanga abangin hiche hinkho khat maimai anei chu Pathen a dinga ana mangchai u, Pathen a dinga ana kihal chai. Hitabang miho koma nang le kei idin khah ding chu kaga gel a ahile sopite ho, khatvei vei vangam che nom aum jeng vang chun, He Pa, chomkhat beh neikoi nalai in kati nom ahi. Kadamsung phat chomcha khat um ho hi o, nanga dingin meikou bangin chomkhat beh kou nalai leng kati tai. Khatvei vei vangam nop dan hi kaha gel jui phat le kache nom jui vangin kache nom beh naipon. Ajeh chu toh ding tamtah kamu nalai in. Jesu in asei jui ho koma, lou jao ho khu veuvin, chang at ding tamtah aume, a at ding mi aumpoi ti chu. Kaga gel in, Bijang houbung te ho, kei jong kana umna houbung ahin. Itam uvin, mi itam mama Pathen lenggam a dingin, mi hijat pi hi, o, meikou bangin kikou hen lang hile, Pathen gam a kilah di dan chu kaga gel na. Ahinla, Pathen a dinga ihinkho iman khah lou uva ahile sopite ho, tam man umlou ahi. Itam pau chu iphatchompi diu, Pathen lenggam a dinga iman diu ahi. Mi hijat jat ho, mi khat mai, mi soi seijui 12 mai mai, leiset a khup athal a ale jou ahile, eiho mi aja, aja a sim, officer ijat i um da uvam, mihao ijat i um da uvam, lekhathem ijat i um da uvam. Hiche ho pi hi Pathen a dingin kihal kou hen lang hile, Pathen gam hi o achal di dan kati chu. Pathen natoh hi missionary in kikon kit le kati nahi. In langa um sot dingin kakingaito poi, kasopi toh kakiletsah naipoi. Pathen in Delhi a kum 27 kaum jou chun jingkah khat ka devotion chun, namite koma kasol kit ding ahi eiti nahi. Eiti a hapta ni kah a, kum 27 kaumna Delhi kahin dalhah u ahi. I sofa touna dinga icho 20,000 val val ho jong, 10,000, 8,000 pou a hung kijoh ta. Ajeh chu kathujah pa chu in lang kile dinga thu kaja tah jeh chun, Pathen in eisol tai katin, Pathen thungaina hi, Pathen thungai athupi pen ahi. Hichun in langa kahungin, kachate jong akap uvin, kei jong kakap in, koimacha nomsa kaumpouvin. A school kaina ho anung vet jiuvin, amaho dinga ei chu in lang kijun hi chu, amaho Delhi a peng den hita chu, Delhi chu amaho dinga a in u, amun u hita chu. Thil nom ahipoi kasopite ho, hijongle chunglanga konin message ahung tan. Na in langa, namite koma kasol kit ding nahi. Ahinla Pathen in ichan ikoi dem vang kahepoi. Kakiletsah naipoi, ahinla poimo kakisa nahi. Kei toh ding hi koimachan atoh theilou jeh ahi poimo kahi chu. Kei sei hi min asei theilou jeh ahi poimo kahi chu. Ajeh chu Pathen in kei iman tabanga mi aman khat chacha leiset chunga umlou chu. Hi ahi kei toh ding hi kei kaumlou ahile, a-onga um ding hi chu. Hiche jeh a chu Pathen na katoh ahi. Pathen na katoh lona thil ni bou ahi. Nikhat nile Pathen alunghan ding. Atahsan lou ho, achapa Jesu Christa Bethlehem a apensah a, hiche apen theina dinga, achapa in apedoh ho, aloupina asutlhah ho, athupina asutlhah ho, athuneina asutlhah ho, hiche ho jouse sutlhah a, leiset asemsah mihem, achonse ho banga, simthah a um dinga, cross a, akeu changa, mihem jong thu dinga, thu jou lou ding, achapa chonsetna neilou pan, achonse banga, apan akinungheisan. Hichan geiya huhhingna abol a, tahsan lou ho chunga, Pathen lunghanna kibung lha ding chu, nasa val ahi chu. Nasa val ahi chu. Sodom le Gomorrah suhmang hi imacha hung hilou ding. Noah khang lai a twiya leiset asuhmang hi imacha hung hilou ding. Hiche ho maimai hi imacha hung hilou ding. Pathen lunghanna, chonsetna sunga kisung lha ding. Jesun athuh ngap lou jeh a chomcha khat apa toh kikhen lo khu la. He Pa, he Pa, ipi dia neidalhah ham, ipi dia neinungngatsan ham ati khu la. Ipi jeh a Jesu chu kicha ham? He Pa, kathuh ding khon hi tolmang jenge nati tan. Akhon chu kichai poi. Cross chunga athi ding kichai poi. Thikil thum jong kichai poi. Niseh a thikil toh hinkho mang Jesu ahi. Ahinla Jesun athuh lal pen, akichat pen ipi ham le, mihem chonsetna achunga ahin poh a, hiche chonsetna chunga apa lunghanna kisung lha ding pa chu athuh ngap lou. Hiche chu Jesun athuh ngap lou pi pen. Thing kicha hilou, cross kicha hilou pi, ajeh chu thingbol mi ahi Jesu chu. Apa natoh ban, thingthem bol, carpentry a natong, kum 30, Jesun thing abol chu, thi kila khet chu, sehcha kicha hilou chu. Niseh a akivoppi chu ho chu ahi chu. Touna sem Jesu, lupna sem Jesu. Hiche khanglai in kium hile, Joseph dukan a hi, i pulpit ho kisemsah maithei chu. I touna ho chu Jesu sem hi maithei chu. Hiche kicha ahipoi ka sopite ho. Ahinla apa lunghanna kisung lha ding pa. Hiche chu ka ga gel ahile, ken jong hahsa kasa. Pathen kouna ka donhuna, Pathen natong dinga ka kipe dohna chu, hiche chu akhatna ahi. Anina, angailutna in eisol kacham louvin. Pathen ngailutna hi, hiche khel a ngailutna, thuh pen, sao pen, sang pen le len pen umlou. Hiche ngailutna chun, Christa ngailutna chun, eisol kacham louvin, i Pu Doujapau in ana sem hiche la chu ahi. Sopite ho, hinkho hi chomcha khat bou ahin. Ka ga ngaito in hinkho chomcha khat ding bou. Hiche kum 50, 60, 70, atam pen kum 80, 90. Hiche sunga ding bon boi tah i ngaito uva. Phat jong insunga pe man lou leu lou a. I ji cha toh jong phat mang khom man lou leu lou a. Sum le pai hol uva, in chen lou chen ding i sem uva ahile. O, tonsot gam a kichai talou dinga. Thil ho i boipi kha lou pi hi. Kidang ahi chu na. Satan in mihem lungthim hi asuh ngol dan. Chomcha khat thil ding ho amu chensah. Ahivanga tonsot a thil ding ho asel mang ahi chu. Lungdon um tah in ka sopite ho. Tunia na thil boipi ho khu gel mong mong tin. Ichan mong mong dai dam. Na sum hol ho ichan pi na neh dam. Tua hi sa kine thei talou hi chu, i neo lai a, sa i du dan dan chu. Sa kine jou lou chu. Dal a kihon phat le, hiche dal jong chu changpah a kihon nalai hi chu. Atamjo dal sanga changpah tamjo chu. Ahivang a dal nam chu themcha khat. Ijat a jongle i gilkel ahi chu. Hapta khat a alu khat vei, i pate i nuten, singa ram khat a bazar a ahin cho uva, ahin kan uva ahile, hiche alu i neh ni chu kisumil lou ahi chu. Ahinla tua hi, sa ga cho te ti jongle, ga cho thei hita, ahivang kine thei talou pi khu la. Vohsa kine thei talou, sa tui pen a i koi. Asa kine thei talou, bongsa kine thei talou. Neh thei um sunsun chu kine thei le sakhao hi chu na. Adang chu neh thei um talou. Ka ga gel chu in, o, mihem in sum le pai i hol a, i du i ngai te ho neh ding i got a, genthei tah a sum i hol i hol a, i neh thei ding phat a mihem in kine thei talou chu. Abang loi agilpi, kelgil ho po kijop mat hita. I pu Kampu sa ne thei lou in athi in. Agil hi kelgil ajop uve ti chu. Churachandpur a mihao masa loi a kisei chu Pu Kampu ahi chu na. Ga gel mong mong te ka sopite ho, hiche hinkho hi chomcha khat. Hiche chomcha khat na hin ding. Gari nom pen pen Mercedes ham khat ipi ham khat na tou mai thei. Na tou sung chu chomcha khat ahi chu. Lupna nom pen pen a na lup mai thei. Ahivang achunga na imut lou thei chu. Bank a sum tamtah na koi mai thei, ahivanga kicha gunset a na um mai thei. Hiche hinkho chomcha khat i man ding pa poimo kisa na. Ahivanga tonsot a vangam i chan kha ding poimo kisa lou chu. Leiset a genthei hahsa i thoh ho imacha hilou chu. Chomkhat jou teng le damun meidil a, mi haosapa tuidu dangchah a, apen apen a Abraham a kou kou vang a tao tao a, ataona kingaipi talou. Hiche mun chu ka sopite ho jun jing a che ihiuvam. Tunia Jesu Christa ahung pen, Bethlehem a hung pen a, Christmas i bol bol jeng hi, meidil na che louna dinga Jesu hung peng hi bou chu. Meidil a pat a huhdoh dinga, tonsot a Pathen toh na kikhen a, na kikhen louna dinga, Pathen a pat a tonsot a na manthah louna dinga, na man mai lou a, damun meidil a na um louna dinga, Jesu Bethlehem a naosen a hung peng chu. Khut neilou pa khut hung kisem thu ta khu la. Akhut jung ho jong neocha cha. Leiset sempa, Adam akhut a ana semdoh pa, mihem semdoh pa. Hiche khut hat pa chu, naosen ahung pen a khut chomcha cha, khut jung chomcha cha, chat theilou, kang cha cha. Hiche leiset sempa, thil jouse sempa, ahsi nisa ho sempa hu khula. Mit neilou pa, thil jouse mu thei pa chun, nang tobang a mit ahin nei chu. Mihem ahung kisoh lona, hiche chu ahin. Hichun tuni hin, Christmas iman jing lai in, God became man. Pathen mihem ahung kisoh tai ti tu jingkah a ithupi ding sappao a incarnation. Incarnation, incarnate, God incarnate as a man, to be a man. Pathen mihem asemsa, leiset vutvai alah a, atol a kon a hiche leiset asemsa mama alah a, hichea mihem asempa chu, ama hiche mihem kisempa tobangin, ama jong ahung soh tai ti chu. Hiche tobang chun ahung kisem tai. Kaga ngaito ahile, tu jingkah chu kakap nom ahi chu. Kagel jong kagel theilou. Ichate khat mengcha hung kisoh le jingkah khat chu. Ipi nati de. Miss Good nu chu mengcha tobangin hung um le, ipi nati de. Miss World nu chu gul a kisoh tai kiti le, ipi ati de. Nakeng langkhat gul soh hen lang, nakeng langkhat saipi soh hen lang. Nabil langkhat mengcha soh hen lang. Mihem in kidang kisa di chu na, alona jeh khelou di chu. Pathen lei le van sempa, asemsa hiche leiset a hung kisem kit a. Hiche leiset in hiche Pathen chu ahin tom a. Mihem ngaichat jouse angaichat hung soh a. Mihem dei jouse adei hung soh a. Tui du, tui don khalou pa chun dangchah cross a. Tui kadu e kadang achai e tia hung peng jeng pa chu ga ngaito mong mong le chun ngaito theilou ahile. Von ngaicha lou pa, anun von ahin khuipeh ngai chu. Mi hausa insung beh hung peng hen lang. Lengpa chu leng insung beh hung peng le. Leng jouse lah leng. Pakai jouse lah Pakai. Chungnung pen Pathen. Loupi pen Pathen. Leng insung beh, leng hung sung beh hung khosa hen lang ahile. Nom dom di chu. Mi vaicha insung pen ahin lheng kit nalai. Ngaito mong mong te Christmas kum ijat vei ham khat namang tan ahinla. Christmas chu ipi ham ti nangaito kha am. Christmas kiti chu ipi ham ti nagel kha mong mong am. Thutah a Christmas ajeh a meaning nageldoh am. Hichun tuchung i Christmas man u hi. Christmas ina mansa dang banga mang lou dingin ikitem uvin ahi. Christmas ipi ham tunin. Herod in Christmas ana mangin. Kelngoi ching hon Christmas amang uvin. Ahiloule miching, solam miching hon Christmas amang uvin. Christmas man dan chom chom in amangin. Tunin jong kive tahen lang hile. Leiset mun chom chom a ju le sa mang loi. Party bol loi. Alam loi. Ahilou jat chom chom a min Christmas aman ahi. Ahile tunin nang itobang Christmas naman da. Itobang Christmas mang dinga nakigot am. Hiche chu hintin, la ho hi, kisem ho hi, ingai ahile, agil thei in. Hosanna, sam jing un o, Hallelujah, Amen. Leng Christa, lengpa hi chu ahung peng pa hi, naosen tobanga hung peng hijongle, leng khat hung peng ahi chun, Herod alungboi tan, leng dang khat ipi dia kagam sunga peng thei ding ham, kavaihopna sunga ipi dia leng peng thei ding ham tin, hiche naosen lengpa, tha tei ding agongin, agahol lai le, Pathen in hiche naosen chu ana huhdoh in. Ajeh chu hiche naosen ama le ama kihuhdoh thei nailou chu. Mi huhdoh dinga hung vang chun ama le ama kihuhdoh theilou chu. Hiche chu mihem vet dan ahi chu. Pathen apa chun hiche naosen chu ahuhdoh in. Herod chun hiche naosen chu athat kha tapon. Chapang 200 val chu Bethlehem a agathat tan. Hiche nia nute ka ogin chu gimnei tah ahi ti chu Bible in a record in ahi. O Bethlehem lhang chunga, Bethlehem kho neocha hi chu o chulai a chu. Tulai a Lamka context a igel ahile, Bethlehem um ding dan hi kigel thei talou chu. Kum 2000 masanga, hiche thinglhang, hiche phat laiya, Jerusalem jong khangtou nailou ding nalai chu. Hiche Jerusalem jong hilou, thinglhang kho neocha khat, amol ding dan, amiho mol ding dan, a-in kisah ding dan, akho chen ding dan hi, iga ngaito ahile, tulai ilungthim a hi, kingaito but talou chu. Bethlehem kho neocha, David khopi. Abraham te ho in ana chennau hiche khopi, Bethlehem kho neocha, gancha neocha cha ahilou, bong ho, gancha ho avah uva. Koimacha akhangtou behseh jong umlou. Bu tobanga bi ham ahilou, thingna ham khat, in a kisem maimai hi ding chu. Hichea chu nahuhhingpu peng dinga Nazareth khoa pat a Joseph le Mary in, Nazareth mi hi hon chu amani chu. Akho hiche Nazareth adalhah uva, min khum dinga hita chu Bethlehem ajot u ahin. Hiche Bethlehem a, ajeh chu Hosea te, Micah te ho le adang dang themgao te hon Jesu Christa chu kum asang asang masanga, aja masanga, BC ijat ham khat a naosen peng dinga ana seipau chu Bethlehem a peng dinga ana ti jeh chun, hiche guilhunna ding chun Joseph le Mary in Bethlehem chu ajon lhon tan ahi. Hiche jan Jesu pen ding jan um ding dan chu kaga ngaito ahile, ahsi ijat ham khat chu vah intin, ahile hiche ahsi ho lah a, aha vah ding khat um inte kati chu. Hichea chu Bethlehem a hung lut lhon chun, mei jong vah lou ding chu, khosung chu light umlou ding hi chu. Hiche laiya candle jong um nailou ding chu. Putun neocha ahilou le thing ham khat, meila ham khat, ipi ham khat chu insunga neocha cha hi a imu nailou hon avah diu hi chu. Jin lhunna in jong chu khuti tah a ana pah seng jong lou ding chu. Mol tah a, ahile mi hausa sepai lamkai ho le milen milal hon vang hiche jin lhunna guest house ti ding hitan tin, hiche mun a chun lhunna ding, ajeh chu sum anei jiu chun sum in achouvin, jin lhunna ding mun a chun alhung thei uvin. Leiset huhhingpu ding Pathen asemsa Bethlehem a ahung chun, jin lhunna ding amu poi ati chu. Amu lou jeh uvin, ganan kong sunga chun Mary in anao chu alupsah tai, asuh tai ti. Light jong vah lou ding chu, Jesu pen a a witness amu ho chu, Mary toh Joseph toh gancha ho themkhat chu hiding ahi. Ahinla vantil janel ho chun Jesu chu a-up tauvin. Chungla leiset langa ave ding aumpon, ahinla chunglama ho hin apeng Jesu Christa chu koi ham ti ahetchen jeh u chun, van khopi ho jouse ahom tan. Jesu leiset a hung pen ding chun, van khopi ahin dalhah ni chun, vantil ho jouse jong angui tauvin, Apa Pathen jong akipah tapon, angui tauvin, kah ogin le lungkhamna le lungjinna, lunggel chu aum tan. Leiset a hiche Jesu Christa mihem, Pathen chapa, mihem kisuh jeng chu vet ding jong hahsa sa diu ahi. Ahinla hiche naosen peng chu ave ding um hijongle chunglanga kon van janel chun la asa tauvin, Jesu Christa peng chu avahchoi tauvin ahi. Ka sopite ho, tuni in God became man ti chu ithupiu ahin, Bible hin sim inge kate. Johan bung 1, chang 1 a pat a 14 chan kahin sim ding ahi. Saothim in sim inge kating. Johan bung 1, chang 1 a pat a 14. Atil a chu thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atil a Pathen toh um ahi. Ama vanga thil jouse um ahi. Aum jouse hi ama louva um khatcha jong aumpoi. Ama a chun hinna aumin, chule hinna chu mihem vah ahi. Chuin vah chun muthim lah ahin salin, ahin muthim in ana hepoi. Pathen a kona hin kisol mi khat ahungin, ama chu amin John ahi. Ama vanga mi jousen atahsan theina dinga vah thudol chu hettohsah dinga, hettohsah a ama chu hung ahi. Ama chu vah chu ahipon, vah thudol chu hettohsah dinga hung joh ahibouve. Vannoiya hunga mitin hung salvah chu vah tahbeh ahi. Ama chu vannoiya ahung umin, chule vannoi hi ama sem ahi. Ahin vannoi in ama ana hepoi. Ama, ama a te henga Hung ahin, ama a ten ana sang pouve. Ahivangin aman ana sang a, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina ding u thu apetai. Chute ho chu thisan le tahsa phe, lunglam le mihem lunglam a kona peng hilouvin Pathen hin ahi bouve. Chuin thu chu tahsa phe ahung soh in, ilah uva ahung chengin, keihon aloupina, Pa a kona Chapa changkhat seh loupi chu lungset le thutah dimset in kamu tauve. Pathen in thu phatthei boh peh tauhen. Taona mang ute. He Pa, tu jingkah a Pathen mihem kisuh jing chu asei ding dan jong kahepon. Asei gil ding dan jong kahepon. Mihem pao le thucheng in jong adaipon, asei gil joupon. Kidang kasai Pa. Mihem gancha kisuh jong kidang khopsetna dinga Pathen lailai mihem hung kisuh jing chu asei ji jong aumpoi, mihem lungthim le ngaitona hon aban phapoi. Ahinla tu jingkah in nathu in asei ho themcha khat hijongle seidoh thei dingin nachapa neidinpi inlang, neiumpi inlang, kasei khel khah ding ho neiveng inlang, kasei val ding ho neiveng inlang, kajah diu le kahet diuva nadei ho themcha khat hijongle He Pa, kaseidoh a, kalungthim a nakoi ho kaseidoh a, nathu a kamu ho kaseidoh a, hiche kiseidoh a gingdoh ho hi na Lhagao Theng in namanchah a, nathuhing chu nangman natong thei dinga nasoldoh ahi bang chun, aseipa hin angai ho jouse nangma houpina o banga kangai thei uva kajah theina diuvin, tu jingkah in Christmas kum dang banga kaman bang u hilou dingin, Christmas ipi ham ti hi gelthu jep a, gelkhoh jep dingin Pakai, na Lhagao Theng in kachang cheh uvin phatthei hin boh dingin Jesu Christa minin kataon ahi. Matthew, Mark, Luke, John, Gospel li kiti ho hin Pakai Jesu ahung pen dan asei uvin, Jesu ipi bol dinga hung peng ham anatoh ho asei uvin, chuban le hahsa genthei meithai chaga ho, apha ho donlou dailou a mihon society in apaimang le adonlou, chonse a kikoi mi tamtah lah a Jesu in ahinkho atamjo ahin mangtan. Athuseina tamjo chu hiche ho lah a chun thu ahin seitan. Hou lamkai kiti, miching mithem kiti, mihem vena mitheng mama kingaito ho hi Jesun imachan agel tapon. Gul sesun ho atin, Jesun aseitan, napau hi Satan ahi ati khum tan. Ahinla hiche ho loi in imacha agel lou, manlou a kikoi ho, thanghui tah a kikoi ho, chonse a kikoi ho, hiche ho chu Jesu nungjui ahitauvin, Jesun aphat tamjo hiche ho lah chun ahin mangtan ahi. Hia chun Matthew, Mark, Luke, John Gospel li ho chu missionary thu ngen chang seiyin akikoi in ahi. Missionary message akitin ahi. Jesu Christa Pathen ahin, ahinla mihem ahung kisuh in, ahinkho hi Bethlehem a kipan in um jongle, Jesu hi Bethlehem a hung kipan ahipoi. Eiho mihem jouse hi mihem a ihung pen niuva ihinkho kipan ahi. Nahinkho le kahinkho chu napen nikho a kipan ahin. Hiche masang chun, napen masang chun, kum khat masang chun namin jong akisapon. Nanu napa ding jong akichen masang uvin amin u jong akiseipon. Hiche teni kicheng intin, Tongminthang hung peng inte ti koimacha jong ahepon. Ahin, kahung pen nia chu kahinkho hung kipan ahi. Kapenna ding insung ken kalhen ahipoi. Kamin jong kalhen ahipoi. Kanu kapa jong hiche tabang nu le pa nei in kati ta kalhen jong ahipoi. Kei thu umlou ahi kapen dan hi. Ahinla, Jesu vang chu apen nia kipan ahipoi. Bethlehem a kipan hilou ahi chu. Bethlehem masanga ana um jing, apa toh umkhom jing, apa toh leiset asemkhom hon, thil kisem jouse, apa Pathen, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen, abon uva kitho uva, hiche natohna chu ana pangkhom u ahi chu. Hia chu Jesu kiti hi Bethlehem a kipan hilou ahi. Apen nikho hi, apenna mun Bethlehem mihem a hung kipe, ahung penna mun hijongle, ama hi Bethlehem a kipan ahipoi, Bethlehem masanga tonsot, tonsot a ana um jingsa Jesu Christa ahi bouvin ahi. Hijeh chun mihem hung kisoh ta jongle, a Pathen hina beilou hel a, mihem toh Pathen kigong, hiche chu hoimacha umlou. Material, leiset a kisem, Adam kisemna von chu ahin la a, Adam nina pa chun a Pathen hina jong ahin pua. Hiche leiset Adam toh, second Adam, Adam nina Pathen hina chu ania agop a, Jesu a chu thil ni hung kigom ahi chu. Material, amang thei, amun thei, corruptible, amun thei, athi thei, hiche thil toh amun theilou Pathen, hiche teni Jesu a hung kisutu ahin ahi. Hiche chu Jesu Christa mihem in hung peng ta jongle, ama chu Pathen ahi jingin ahi. Ama chu thilsem ho lah a khat ahipoi ati chu. Jesu hi mihem in hung peng jongle Pathen thilsem ho lah a khat ahipoi. Ama chu asempa ahi. Aumsa ahi. Apa koma chun leiset a um lai chun ataovin, He Pa, masanga pat a loupina eikikop ho chu, ati chu. Pathen toh loupina, thupina, vangam a kikop jing Jesu Christa. Hiche chu ageldoh jin, leiset a loupina ho um ta hijongle, aloupina ho min mu thei ta hijongle, ahin dalha, apa toh akikop, hiche loupina chu alhangai thouvin ahi. Ka Pa a kona hung kahi, atin. Pathen a hung kahi, atin. Aseijui ho chun, Pa, Pathen neivetsah un, atin, Jesu koma, kei neimu uva ahile Pathen mu nahi tauve, ati kit in. Leiset a mihem banga, mihem lim apoh a, mihem hina jouse alah jeng vangin, Jesu chu mihem jong ahin, 100% mihem ahin, ahinla 100% mama chu Pathen ahi jingin ahi. Pathen in hiche leiset hi achapa Jesu Christa a pat a ana semdoh ahi. Jesu Christa mihem hi hinna apen, athisa ho jeng jong akaithouvin, ama chu hinna hung kipatna ahin ahi. Tunia Bethlehem a peng naosen iti pau chu hinna bulpi ahi. Ama aumlou le mihem in hinna aneilou ahi. Vah bulpi, vah tahtah ahi. Hichun vah hungin leiset a, ahinla muthim lah a mihem ho chun, muthim thilbol, chonsetna thilbol ahijeh chun, chonsetna bol ho chun vah chu adeipouve. Ajeh chu athilbol u kilangdoh ding ahijeh chun, Jesu chu adeipouve, asangpouve, ati tah chu. Ahinla ama chu vah tahtah Pathen in ahin sol. John Baptist chu vah thu sei dinga hung ahin, ama chu vah ahipoi ati chu. Ahinla vah hung ding thu chu lampi chu ahung sem ahi. Jesu Christa chu hinna jong ahin, thina chunga thanei Jesu Christa ama jong chu ahi kit in ahi. Hichun Jesu Christa chun Pathen toh mihem kisuhtona chu Jesu Christa ahung hitan. Van toh leiset kisuhtona chu Jesu Christa ahung hitan. Atheng toh athenglou kisuhtona chu Jesu Christa ahung hitan. Hichun hiche Jesu Christa tunia Bethlehem a pengpa chun thil ni akigom in ahi. Ahinla mihem tobanga ahung pen theina ding chun, hiche Pathen chu mihem ahung kisuh theina ding chun, Jesu in ipi abol ngai am iti ahile, khatna, van adalhah ngai. Jesu in mihem tobanga ahung pen theina ding, Bethlehem a naosen tobanga ahung pen theina ding chun, Van a dalhah ngai. Van a chu ipi ham ti ahile, apa um. Van a chu ipi um ham ti le ngailutna dim. Van a chu ipi um ham ti le thenna um. Kilungsetna um. Kiseisetna umlou. Kidemna umlou. Hichea chu van khopi nop ding dan hi iga ngaito ahile la semte hon, hiche luigal a khopi chu ana tiuvin. Hiche khopi ngai chun lhagao in mi tamtah chun hiche luigal khopi chu ana galdot uvin. Jesu Christa jong mihem banga hiche leiset a ahung lut ding, hiche leiset a mihem banga ahung kisem masang chun van a um in, hiche van a chun anop dan chu thina jong umlou, gilkel dangchah jong umlou, lhanmol jong ngai talou, nisa jong ngai talou. Hiche van khopi chu imacha kitomona jong umlou, nam le nam kah a kidouna jong umlou, kihetthem louna jong umlou, khat le khat kithangsetna jong umlou, khat le khat kioimona jong umlou. Hiche van khopi chu Jesu Christan ahin dalhah angai in ahi. Vaichat um talou, sum alhing poi ti jong um talou, chate tuition fee akipe jou tapoi ti jong um talou, tu jingkah bu hon ding aum tapoi ti jong um talou. Hiche van khopi Jesun apa chen thuneina mun chu, aloupina mun chu, mihem a hung kisoh ding chun, hiche chu Jesun ahin dalha in, mihem bangin ahung kivon in, mihem tahsa phe bangin ahung kivon in ahi. Anina a mihem ahung kisoh tai. Philippi bung 2 chang 5 a pat a isim suhsuh ahile, Pathen mihem ahung kisohna aseina ahi. Hiche Pathen mihem hung kisoh solchah Paul in ana sei. Hiche Jesu Christan Pathen hijing ngal a mihem ahung kisohna, kisuhnemna le kingainemna, imacha lou a kigelna, hiche Jesun aneipa lungchang chu nangho tahsante, houbungte lah jong umhen ati. Tunia mihem in ingaithupi pen le ithanop pen chu min ingaisang ding hi chu na. Mi ingaisang kinom ahi chu. Kei jong kanop, nang jong nanop. Gari hoi penpen a hiche Tedim road a nahung lhai a, na gari chu mi jousen avet ding nadei jeh chu, gari mantam natol hi chu. Anop ji maimai hilou chu. Amantam ji maimai hilou chu. Mihon ama gari chu ahoi tave tia miho attraction, miho vetnom ahi ding hi mi tamtah ibuipi chu. Mobile phone hi 1500 man jong hi phakhop seh ahi chu mi toh kihouna dinga. Ahinla mobile phone ama in achoi hi amantam tave. Hiche toh prestige, min phatna, min hoina, mi seiphatna umkhom a thil toh umkhom ahi chun amantam kidei hi chu. A-o atheng jep in, camera atheng jep in tia kichoi alhom alhom ahi chu. Atamjon mobile phone thupi tah tah isakhao a ladoh a, mihon ei mobile phone hi tamtah aphat tamjo avet ding kinom ahi chu. Tohmun iti ho jong mi tamtah in tolop tam ji maimai hilou chu. Ahinla hiche tohmun a hi prestige, mi jana, mi seiphatna, mi ngaisangna um ahi jeh chu hiche tohmun chu kidei ahi chu. Leiset a mihem in atamjon abuipi chu min phat ahi chu. Mi ngaisang, mi musang. Ahinla Jesun mihem lhatdoh dinga hung kisem chun, asangsa sanbena ding neitalou Pathen, aneiho thil jouse chunga thanei le thunei, anei alama lhasam lou Pathen, hichepa chun mihem, asemsa mihem, athi thei dingin ahung kipedoh jengin, mihem ahung kisuh in, hiche mihem a chun a Pathen hina toh a mihem hina ahung kisuh tan. Van toh leiset kisuhtona chu Jesu ahung hitan. A Pathen hina toh mihem hina full in ani in ahung kisuhto tan. Nazareth khoa hung khanglen in, Bethlehem a hung peng in, insung vaicha tah insunga hung pengdoh in, mihem hina pumpi abon in Jesun achunga ahin la tan. Mihem akisuh tai. Mihem akisuhna dinga chun, mihem in tui adu ahin, tui du thei dingin ahung kisuh tai. Tui sempa, go jouse hin jusah pa, Noah khang laiya tui vana pat a hin jusah pa chun tui du thei dingin ahung kisem tan. Samari nu koma tui don ding neipen tin athum tai. Ajeh chu Juda gam a pat a hung na hin, Galilee gam jon a hung na hin, Jesu kenga lampi jot ahi chun, asemsa nisa noiya hung vah ahi jeh chun, chena ding gancha ho le tamtah len theina ding tamtah anop le kisem thei. Ahinla mihem banga hung kisem ahi chun, mihem bangin keng ni in, keng neilou pa chu kengin ahung vah tan. Asemsa leiset chu ahin jot tan. Vutvai vutkhul a chun Jesu chun hinkho amang tan. Jacob tuikul ahung lhun phat chun, atuikul chu thu ahi jeh chun, Samari nu chun tui thalna ding bel anei jeh chun, tui don ding neipen. Ajeh chu ken athalna ding kanei poi, ati tan ahi. Akhut asao asao, anopna chan chan phathei phat chun, mihem ahung kisuh jeh chun akhut chomcha anei tan. Jacob tuikul thu chu aban tapon. Ajeh chu khao ngai, athaldohna ding bucket ngai ahi jeh chun, tui neipen, tui neipen ati tan ahi. John in hiche thu ana um pa chu tahsa phe ahung kisuh tai, atin ahi. Hiche tahsa phe ahung kisuh chun, apenna ding nam khat chu ahin lheng tan, Juda nam chu ahin lheng tan, Jews golhang khat ta, golhang khat chu ahung hi tan. Ahinla naosen banga ahung pen chun, hiche naosen chu kithopi ngaicha in ahung um tan. Agilkel thei in ahung um tan. Anu Mary angsunga chun, masanga Mary in Pathen ahou teng le achung vet ahin, hiche ni chun a Pathen chu a anga lum ahi tah jeh chun, Mary in a Pathen chu mihem kisuh ta Jesu chu asuhvet tan ahi. Asung naobu neocha khat a chun hiche Pathen chu ahung kisuneo in, lei le van in aket jou lou hiche Pathen chu hiche naobu neocha khat sunga chun ahung kisuneo in, squeeze ahin, hiche naobu neocha khat a chun lha 9 sung chu Mary naobu chu ahin vai tan, Pathen in mihem akisuna ding chun. Kidang nasah uva, naobu ivai kha uvam eihon? Ka naopen na dingin na naobu vai ta ding ita kimo thum kha be be lou chu na. Tulai a cha neilou hon medical thepna chena aman uva, hoilang lang a ipi pi ham kikap lut a hiche anaobu uva, pasal neilou hon jong nao anei thei vang uva chu, hiche lai kha ngai chu chu umlou ahi chu. Pathen in asemsa Mary koma avantil Gabriel asol in, Mary, leiset a mihem ho kahuhdoh theina dingin na naobu lha 9 sung neivaisah in. Mary koma chun Pathen ahung tao tan. Mary chun hiche chu ipi ti hithei dem tia le, Pathen in bol nante chu nang lungdonna ding ahipoi, atin, achaina chun, Pakai, nasemsa kahi, nathu thu kahitai. Nasei bang bang chun guilhung tahen, atin. Hiche chun Jesu chu hiche naobu sunga chun ahung peng thei tan. Lupna chunga jun a-eh ho ache tan. Akap in, gilkel in akap in. Bu ne khalou pa chun agil ahung kel tan, bu nehsah angai tan. Von ngaicha lou, kitomna ding von ngaicha lou, loupina le thupina in atom pa chun mihem von a kivon dingin songkhol toh kah ahin ngaicha tan. Chapang, Nazareth a chapang vale ho tobang in ama jong chu anu le apan ahin hil angai tan. Ahinkho atamjo Nazareth a chun ahin mang tai. Hiche mihem a kisuh mai hilouvin, mihemte suh a kisuh in akum suh nalai. Mihem a kisuh mai hilou, asemsa hiche mihem ho jen le dingin, hiche a mi jen ding hilouvin, lei le van sempa chu asemsa mihem ho jen dingin mihemte suh in ahung pang suh in, achaina chun mihem chonsetna jouse puin cross chan geiya, thina chan geiyin ama ahung kipedoh tan ahi. Ama akiphal lou le koima chan achunga tha neilou ahi. Thilsem jouse chunga thanei Jesu ahi. Mihem jouse chunga thanei, leng jouse chunga thanei. Herod in atha got vanga, hiche Herod sempa, lenga tungdoh pa chu Jesu Christa Bethlehem a naosen a pengpa chu ana hi ahi. Ahinla, thi dinga ama akiphal lou ahile, koima chan amat theilou. Gethsemane hon a aman dinga hung ho loi jong, Jesu hoiche pen ham tia, kei kahi ati maimai a, kei kiti pa chun power aum jeh chun aman ding ho chu tol a chun alhugam sitset uvin ahi. Akam thucheng pon ho jong thilbol thei. Akam thucheng a lei le van asem, nisa ho asem. Hiche Pathen chun ama thi dinga akipeh lou le koimachan atha thei lou. Cross a thi dinga akipeh lou le koimachan cross a akhetbeh thei lou. Akhenbeh ding sepai hat lailai ho jong aman bu dun a pia, an dun a pia, athao asuhat hi bou chu. Sehcha adop jouna diuva asuhat chu koi ham? Pathen hi chu. Akhenpa jeng jong anu sunga sempa chu koi ham? Pathen hi chu. Akikhaina ding anunga cross, thing cross jong, hiche thing neocha hi laiya, gancha ho, jucha hon apehlina dinga ana veng chu koi ham? Pathen hi chu. Hiche thingphung hoitah a khanna dinga vana pat a gotwipi chu koi ham tile Pathen hi chu la. Ama akipeh lou le koi ham chunga thanei ding? Thil jouse chunga thanei. Ahinla Jesu chu nang le kei dingin ama akipedoh tan. Amihem hina chun thi thei dingin akipedoh tan. Miho sepai khat le ni mat jou dingin akipedoh tan. Chonsetna miho poh jouse ama chunga koiyin ahung um tan. Apa toh ahung kikhen tan. Hiche lai khanga mihem thina dinga gimnei penpen cross a chun khailih in ahung um tai. Mi honpi asang asanga neh ding ducha mol chung la asang asanga mi ana jui ho chu khatcha cha um tapouvin. Apan akinungheisan tan, aseijui hon adalha tauvin. Koimacha akoma aum tapoi. Mihem asempa chu koimacha akoma ave ding jong aum tapoi. Ajet lang avei langa kikhai chu michonse teni bou. Michonpha toh jong khaithah in aumpoi. Michonse ho toh khaithah in aumin ahi. O ngailutna, ngailutna. Hiche khel a ngailutna hoilai a aum tadem? Ka sopite ho, tu jingkah hin Pathen mihem ahung kisun ahi. Naosen Bethlehem a apengin akapin ti jeng seh vang chu abai abai ahi, asei jong bai, asim jong bai. Ahinla Pathen mihem ahung kisun a dinga, van khopi a dalhah dinga thil kigong ding ho, Jesu kum 33 aumlou sunga thil, vanchung langa vaipo ding ahilou, thil kikhel ding tamtah ho. Hiche lunggel jong ichan geiya Pathen in phatlut in angaito tadem? Achapa umlou sunga van khopi vetup ding, van khopi a atouna mun a tou ding jong koi ham ti jong kihol maithei. Ga ngaito ahile, mihem ahung kisum ahilou, soh ahung kisum ahilou, mi jen le ahung pai, ahung um ahilou, cross a athi chan gei jong hi thil thupi, Jesun adalhah. Abang loi, mihem kisuna ding alah, cross a thina ding, mihem chonsetna ho achunga apoh ahi. Tu jingkah Christmas iman jing lai uvin, Pathen mihem kisuh. Jesu Christa mihem hung kisuh. Athi theilou pa, thi thei dinga hung um. Naosen banga kap khalou pa chu naosen banga hung kap. Tu jingkah in, Pathen in ihoupiu hen lang, Christmas ipi ham ti hi ilunggel uva athabeh in Pathen in thu hin sei kit le itiuvin ahi, taona mang u tele. Ngailutna dimset. Alunggel jouse jong ngailutna dim. Mihem leingan a asem a, alim le amel lou dinga asemte hon alim le mel lou talouva, asempa lou talouva aum tah jeh chun, alo kit theina diuvin nangma tah mihem nahung kisuh in, Bethlehem a nahung pengin, Pakai, nabol khah lou ngen chang nahin bol in, nangaichat lou ngen chang angaicha bangin nahung um in, nalim kalo kit theina diu le nangma kom kalhun kit theina diuvin Christmas nahin semdoh tan. Tunin He Pa, kum tamtah Christmas kana mang maithei tauve, ahinla Christmas ipi ham? Pathen mihem a kisun ni, van gam van khopi athip ni, leiset a dinga hachangpa kipana hita jeng jongle Hepa nangma lungthim anat ni, nalhisu ni hiding ahin. Keiho dingin vang kipa ni ahi nai. Ajeh chu chonsetna a pat a eihuhdoh ding pau peng ahitah jeh chun. Chonsetna henkol a umte, chonsetnan amat a alha nom loute, Satan in damun a dinga ahentupte ho, songkul a akhumte ho, kilhadoh ni ding ahi jeh chun keiho dingin kipa aume. Ahinla, ahin solpa ding le mihem hung kisuhpa dingin vang thil nom vang ahipoi. Hijongle hichan geiya nei ngailutnau, nei lungsetnau, mihem kisu chan gei jong khohsa louva, cross a thi chan gei jong khohsa louva, keiho khel a, thingap a, thi a, eihuhdoh pau ka Pathen u nahi khah jeh in, nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Tu jingkah in Hepa, agil dan, athuh dan te ho hi kasei jou poi, kasei them poi, kasei gil thei poi. Hijongle nangma Lhagao Theng in kachang cheh uvin neihoupi uvin lang. Kum dang phat danga ka Christmas man maimai u, aneh adon le a program maimai a kichai hilouva, tu chunga adihset a Hepa, Pathen mihem a kisuh jeng chu koiya dinga kisuh ham? Ipi bol dinga kisuh ham? Ipi atile Pathen chu mihem kisuh thei jeng ham? Ti hi kagel thuh uva, kagel gil uva. Ka huhhingpu Jesu Christa, ami jouse a dinga huhhingpu nahung suh theina dingin, ka program te ho nangman phatthei hin boh a neiumpi diuvin Jesu Christa min